Vaata. Vaata, pane käed alla. Ärge hakake pihta. Ma tahan konni ju. Kohe sa saad konni ju. Vaata. Põlv võtsi. Tõmba kinni. Ilusti siit ümber. No. Oota, suure päästering ümber. Nüüd lähme jalutama. Ei lähe jalutama. Lähme. Ei, ma tahan konni juua. Ei. Enam ei ole päästä. Oot, paneme konni siia. Jah. Aja meeles ette. Paneme ööri ümber stange. Paneme konni siia. Pettus sul aite. Ei saa, ma tahan kinni. Lähme konni juua. Võtame selle kase. Võtame siit. Ei, seal on konni. Aitame konni juua. Ma aitan siia pole üks. Ta tuleb, aga jah. Kõige terimene käib ja läheb puu otsa. Ma aitab puu otsa. Lükka takka. Oota, ärgi! Oota, ei saa takka saa vahele jääda. Me tõmme nüüd. Aga ma ei tõi nii kõik. Ei saa, lase, leebemaks natuke siis enne.